Topa hoih hi. Amah kikhel ngei ngiat lo hi. Mihing kikhel thei, khuahun kikhel thei. Ahi hang i Pasian kikhel lo hi. A tawntung a hoih Pasian nei kha i man Topa minthang ta hen. Tua Pasian min i phat hi. Tua tu sung teng ka lung ngaingaih leh tuni a ding pen, zong a tawp ni ahih ciangin ah, tampi ka gen thei kei zong gen nuam sawnsawn lai. Ina ahi hangin ah, dente an kine lel ding ahih ciang na ci un la na ngai tentan un la. Topa'n thupha hong pia ngiat ding hi. Amen. I Topa Jesu vantungah a kah ma-in ah hong kamvai khah Great Commission kici in ah, thupiak lianpi, ahih kei leh sawlpina kici in ah, tua lai-ah pen, lungdamna thugen ding, mite nungzui suahsak ding, Pa min Tapa min tawh, tuiphum ding cih, lungdamna thugen ding, lungdamna thugen ding, lungdamna thugen ding pen Gospel, Mate, Marku, Luka, John sungah nakpi takin na na gen hi. Amen. Tua pen bang hanga gen hiam cih leh amah vantung kahto ding ahih ciangin ah, leitung vantungah hauhna, liatna, phatnate sang a thupi zaw pen kei ka nuntakna sungah hong Pasian Tapa kim lai, vantung mite hong phahphat kim lai, ka nuntakna ngiat hong pia in ah, hong pai in ah, note adingin hong si ka hih manin, hih thu pen luang thu ban thu ahih manin, mawkmawk lo hi ci-in i Topa'n pi san lua ahih mana i gen ngiat ding pen Topa'n hong deih ahi ve. Amen. Lamen ing, kong tuna kipan ahi thei dandan in ah, nung Pa Piang tung ka lungdam mahmah khat pen bang hiam cih leh, inn ah ka kiho lai un ah, kong tun zawh hamphatna ahi zongin ah, ahih kei leh banga hoih na sak khawng khat uh om hiam ci-in ah ken feedback ka na ngetna ah, na thugen khempeuh ah lungdamna thu, ahih kei leh singlamteh sisan thu na hel det mah tha ngah pen ing hong ci. Halleluiah. Angtang mahmah hing. Sum le pai a tul a za a thena piak sang nuamsa zaw hi. Pasian nasem khat i hih manin a diakdiakin ko pen midang tawh kibang thei lo, integrity kisam, thumanna kisam, cihtakna kisam. Tua ahih manin ah, tua banga feedback hong kipiakna, kei a ding, kei hoihna hong gen ding hi leng, lem lo, tawm lua i hoihna khawng maw. Kua hiam khat ten ah bang ci, ama ding lian bel a sia thugen sangin ah cih khat om e. Sih ciah a hoihna vive gen ahih ciangah a hoihna tawm lua. Tua sangin ah a hoih zaw in ah thugen ding a tam thei ding cih khat, nidangin ah no zong na zang in nu cin a mi gen nawn dah ni in ah tua bang om a, i hoihna gen ding hi leng tawm lua mahmah a. Ahi zongin ah lungdamna thu pen ei thu um mi khempeuh i mawhpuak hi. Amen. Na nasepna vua zong na na gen un la, na sangkahna vua zong na na gen un la, Topa'n hun hong piak sial a, hih thu pen i gengen ding hi cih a masa in ah, thu mapi in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciang den in ah neu khat kong lep a, tu sung teng, kei bang a hun, a hun bang, bei baih zezen sa ing in ah, a ni a kha le a bang ciang ciamteh zo keng. Ahi hang tu sung hun tomno sung i kikholhkhak sungah, naseppih upate ahi zongin ah, khangnote, worship team te, na vek un pawlpi mimal kim na tung vuah lungdam mahmah ung, lungdam hi ung cih hong na ciaptehsak un la. Tua khit ciangin ah, nong piakkhiat uh, siampi hihna tawh, tua khit ciangin ah Pasian nasem hihna tawh, itna tawh, nong bah nong tahte uh pen, Topa'n a zah tampi in hong thuk kik ngiat ta hen. Mate lian 42na bang na ci hiam cih leh, keima nungzui ahihna hangin keima nungzui a neu pente, ci ci ci, a neu pente. Tui vawt hai khat bek na suah nangawn kong thuk ding ci. A neu pen lakah hong pasak Topa hi. Amen. Tui vawt hai khat na suah hong thuk ding ahih leh Topa'n tuni in ah na sawma khat uh tawh, citak takin na panna uh tawh pawlpi in khasum hong pia zo hi a, na nasepna pan hi ta leh, citpiakna tawh ahi zongin ah, na piakkhiatnate mawh ko tengin a na zek ka hih manun ah, Topa'n a tahtah a nennen in ah hong thuk kik ngiat ta hen. A tuni pen, singlamteh puakna cih khat ka lungsim sungah a om peuhmah hi. Singlamteh puakna. Sia makai, sia khat in ah bang na ci hiam cih leh, leitung pen, tu laitak i nuntakna pen, letsong san hun, minphatna ngah hun, pahtawina ngah hun hi nai lo hi ci. Singlamteh puak hun hi. A hun na na om dan ahi ve. Topa sungah zong pen singlamteh puak hun. Khat veivei ciang Pasian nasem i hihna tawh, kei a kipan, ahih kei leh thu um mi i hihna tawh, pahtawina cianga nuam kisa in ah tua sungah kitai a gawp thei e. Ahi hang a taktak a pen, hih laiteng leitungah i nuntakna pen singlamteh pua Jesu nung i zuih hun ahi hi. Amen. Ni khat ni ciang kum thum le lang sung letsong sanna, thaman sanna om dinga, tua pen hih leitungah hi lo hi. Hih leitunga i singlamteh puak thaman, ahih kei leh i thuak thaman hiah i ngah pah leh pen, tua pen Topa zia hong hi lo deuh ahih manin vantungah a ngah kim zo dingin ah tuni-in hong vaikhak nuam ka hi ve. Amen. Amen. Leitung ahih manin ah i Topa Jesu ngiat in ah, "Ei, pakimte aw, hong zui vo. Bang mahmah kong thuaksak kei ding hi. Gentheihna kong thuaksak kei ding hi. Simmawhna kong thuaksak kei ding hi. Ko siatna hong thuaksak lo ding hi," ci-in ah kuamah hong sam lo hi. Topa in ah hong sap, hong promise, gadih hong piak pen bang hiam cih leh, kei nangawn hong kihi cih ahih leh no zong hong kibawl zaw kan ding hi. Ahi hang thei un, leitung ka zo zo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na nuntakna haksatna, kosiatna, gentheihna, pampaihna na thuak leh Topa in zong thuak hi ci na tel un. La sung khat ah bang ci, na lampi ah ling a om leh a lu tungah khupa phawk in, gensiatna dahna na thuak leh nang sang siangzaw pan zong thuak hi. Halleluiah. Ngak in, thuak in, thum loin ngak in. Koi munah? Tuuno mopawi sungah na thaman san hun ding ngak in a ci ahi ve Topa. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in i hun bel hong paito samsam ven ah, ahi hang Topa in ka lungsim sungah hong koih singlamteh puakna i thunga khawng khat a tampi om in cin kong lakiat pak hi in ah, a tom theithei in ah hong gento ning in ah. A masa penin Mate a lian 16, a neu 24 pan 25 i sim khawm dia. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh in ka nungzui a suahnop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Hih a leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh dinga, keimah hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi. Amen. Dena ka deih pen bang hiam cih leh a singlamteh pua in, hih i version ah kisuan in ci-in ah, version dang khat ah a singlamteh pua in ka nung hong zui ding hi ci. I Topa Jesu in dena ka cih sawlpina ah nungzui na suaksak un ci a, nungzui kua nungzui ding hiam cih leh Jesu nungzui ding ahi hi. Amen. Jesu nung i zuihna maw, i singlamteh puak kul khawng ei guai. Bang hang hiam cih leh ka nungzui a suahnop leh ci mawk ahi ve. Na khat peuhpeuh pen requirement om e. Na gil a vah nop leh bang na hih kul? An na nek kul. Ahi na, na dangtak a phat nop leh tui na dawn kul. Nungzui na suah nop leh bang hih kul? Singlamteh puak kul. Amen. Amen. Tuni-in ah hih singlamteh pua i kalsuan nak leh Topa in ko zong ama khut mang musak ding a, ZCC Dimawi pawlpi zong ama khut mang musak ding hi. Topa khut bengin pahtawi khawm ziazia ni. Tua leh bang ai, tua leh singlamteh bangci puak ding hiam? Khatna ah, singlamteh puakna i cih pen maw, thuakna hi. Thuakna. Amen. Denin kong gen a, Topa in a nuamsa vanvan pah dingin hong sam hi peuhmah lo hi, ci-in kong gen khin hi. Peter masa a lian 2 a neu 21 ah bang ci ei ta? Peter masa a lian 2 a neu 21 ah, Khrist mahmah in zong note adingin thuakin ama khekhap na zuih theih nadingun etteh ding lim hong nusiat ahih manin hih bangin a thuak ding mahin Pasian in note a hong sam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna sungah maw, na deih bangin ah na a pian kei leh bang hangah Pasian in hong i cih hiam ci kha peuhmah kei uh. I inn taktak a kitung nai lo ahih man hi zaw hi. Amen. Singlamteh puakna pen lam khat a gen leng thuakna hi. Thuakna. Thuakna. Jesu nungzui na hihna hang tawh na thuakna pen Topan a singlamteh puak hong ciamteh hi. Singlamteh puak baih maw? Baih lo. Galati a lian 3 a neu 13na bang ci hiam cih leh, singkhuam tungah kikhaite pen Pasian samsiatna thuakte ci. Samsiatna cihna a hoih mahmah om ngiat lo. Amen. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna ah, Jesu nung i zuihna ah hong kinop bawl pah vanvan ding sa peuhmah kei ni. Thupha zong buah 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 a sa, a sang pah ding kisa kei ni. Amen. I thuak hun om lo peuhmah ding hi. Ahi zongin i thuak zawh nak leh i Pasian citak ahih manin bang ci ta? Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa mai en in ah na zuihna ah Topan thuak ding kisam hong sak ding a thuak ngam dingin ei tapidawte thupha hong pia ta hen. Denin neu khat hong gen kha ing, teci panna kawmin hong gen ning in. Hih lai mun santakah kong pai toh ciang i ngaihsutna bel denin zong gen hangin, inn bang a kilei lo ding, tektang lua, thu zong sung kei, ahi hanga, a piang lo hun ciang ngaihsun, a thuak ding ko mah hi ung ci kai ve aina. A thuak ding ko mah. Nidang dan bang nawn lo ding. Ahi zong hih nangawn zong pen khatvei ciang Topan aman ama credit ang na ciaptehsak ding ve aw. Amen. Amen. No zong tua mah bangmah. Sia nei nawn lo mawk ding ahih ciangin ci dingin ah a lungkham zong om kha ve uh teh. Ahi a hong tel Topa ahih manin Topa ci zaw ni in ah. Tua bangah na thuak a na lunggim phial uh leh zong Topa ni khat ni ciang ama singlamteh, aman a puak mah bangin ei zong i zuihna ah singlamteh pua, tua thuakna tawh i kalsuan nak leh ni khat ni ciang Topan thupha hong pia veve ding hi. Amen. Neucik khat bel, sermon dinga kipan nana ki-adjust uh kul ding ahih ciang tam, a nop khol lo zong om kha thei ding, zong a nop zong om ding ci ni. Ahi zongin ah i tel ding a pen Pasian in ah ama adingin a kammal pulak dingin hong koih ahih manin na study na uh zong Topa tawh kinai nang hi pah ding. Amen. Sumpi apna ahi zongin ah, thu na ngetna uh ahi zongin ah, Topa tawh na kinaina uh hong suak veve ding ahih cianga, tua thuakna puasiam leng Topan a khutma tawh hong lamto leuleu ding ahi ve. Halleluiah. Topa khut bengin pahtawi khawm ziazia ni. Peter masa a lian 4 a neu 12 le 13 i en lai dia. Ka itte aw, note upna hong kizetna-in gimna haksate na thuak manun a thu lamdangpi-in ngaihsun kei unla, na lungkham ngaihsut kei un ci. Tua ciangin ah, tua bangin Khrist tawh thuak khawm le uh cin, ama minthanna hong kilat ciangin note lungdam mahmah ding na hih manun, tua banga na thuakna uh ah na lungdam zaw un ci. Halleluiah. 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 Lungdam zaw ding hi hang. Denin ah Masil Thawngte a hoikhem i hih manin ah gen le, kei bang Pasian mai zong ka gen in ah, Masil Thawngte tawh tua zah pia ding a, tua hun a kikhawm ding, tua ci ding. Tu dong ciang kiho nam vet lo. Bangci lai zen ka hiam cih leh, nung in ah, a president pan a kithu kikup bangci hiam ci a hong dong ahih manin ah, a lamdangpi in ngaihsun kha le uh ci-in ah, kei khawl sawm phot ing ci-in ka gen a. Tua khit ciangin ah, bang om lai hiam cih leh amau tuni kikum ding uh in ah, a thu dan ah, kei pen, kha khat a khat vei maw, ahih kei leh nih vei maw cih tua kikum ding uh a genna ah, Pasian mai mah ah ka gen hi in ah, ken bangci ka hiam cih leh, a zenzen in ah na lungsim nopmawhna uh En Sia Khaipi sam phei lehang, kha khat khat vei ahi zongin ah amah sam mawkin ah thu gensak lehang, ZCC Dimawi pawlpite tawh i kilungnop mawhna om in cin cih na lungsim uh om leh hong sam vet kei un, hong ana vet kei un cin zong gen lai hi. Amen. Amen. Amen nong cihpih ding uh haksa in cin, ahi zong man ahih mana amen a ci hi. Bang hang hiam cih leh Pasian min tawh i thuakna hak banga, ama na i sepnak leh thuak lah luat om sam lo ding. Gilpi a bawl Topan na hong sem veve ding. Amen. Amen. Tua ahih manin ah an ngawl tui dawl tun ngaihsut leng i gam khawngah en kik leng kei bang lungngaingai. Kawlgam khawngah i mission-te mah zong na na en leu cin, a sum a kicinga i piak zawh leh sum hang tawh a lung uh a kham lo, thu a ngen lo zaw deuh ding uh hi na. Ahi hangah Kawlgamah ka neu a kipan ka muh khat pen Pasian nasem ah a nuam masa leh mi nasapte bel nuamsa mah e. Ahi zongin ah a zingsang an huan ding uh om lo, a nitak an huan ding uh om lo, a tate sang sum ding om lo, a nek a dawn ding uh om lo mawk e cia, a lo vive tampi tak kithuapin haksapi a Pasian nasem om mawk e. Hih lai khawngah a haksat loh dan, sang sap ding kisam lo hi mawk ahi ve. En i va dawn a hi na, dawn zo kei leng bus tawh naupangte hong kila ding. I nek ding om kei leh food stamp kisiau thei lai. Bang hang van gik kei ding. Amen. Amen. Ka cihnopna Pasian nasem kei mahmah zong tua banga lungsim tawh Topa nung i zuih nak leh i thuakna tungtawn Topa lungkim hun ciang ama khut mangtang ding a ci nuam hi ngei maw? Tua leh a nihna, tua singlamteh puakna pen maw, maizumna hi, maizumna lim. Hebrew a lian 12 a neu 2na. Hebrew a lian 12 a neu 2na bang na ci hiam cih leh, Hebrew a lian 12 a neu 2na maw? Eite hong makai-in i upna a hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhom taklamah a tu hi ci. Mailamah a ngah ding thu gen ei ei, tu laitak i pau tawh gen leh a thupha aman mukhol ahih manin singlamteh tungah thahna dongah sihna hong thuak dingin ah maizumna kihta lo ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni bang kihanthawn nuam hiam cih leh i nasepna, i sangin ah, i omna ah Jesu hong gupkhiatna thu khawng pen i gen theih nak leh gen ding. A dang thu gen leng lem lo thei. Amen. Amen. Maizum lo ding. Kei bang kong gen ngei tam thei lo. Nidang ka naseppih pawlkhat om ahi ve. Sun an nek ding khong cia thu ngen nawn lo. A hang pen bang mi tawh kingain, kei ne khawm ngei ngai ahi cia thunget ding zong ngaihsun lo. Eite pen Jesu nung i zuihna ah ama hanga maizumna i tuak le zong Topa deihna hi a ci thei din mimal kim Topan thupha hong pia hen. Amen. Tua sun an nek a thunget pen a tawm bek a kong nget hi, na lungsim vua na na koih to leucin tampi tak Jesu na zuihna hangin ah maizumna om thei ding. Keimah tawh hong kigenteh ningin a dang Greek in tua ci ka cih ding om pha lo maw ka hi cia. Tuni in ah hih dan ciangin ah a thuak pen ding zong keimah ka hi. A bang, Florida ah zong tua kum nih, tua ciang a hih lai tengah tua kum khat zong hi zo lo. No lian bel hong kici khol ken cin a hiang kei bel hong kici dih. A hiang tua zong kei a ding a bang Jesu nung ka zuihna khat, ka singlamteh ka puakna khat ahi ve. Kei bang bel a kai a kan sin in ah sianute, naute a kici kei zong tua mit tawh ki-en ding ahi ve. A hiang Topan hong telsak pen bang hiam cih leh ama singlamteh puakna khat mah hi ci hong telsak. Halleluiah. Tua mah bangin ah no zong Jesu na zuihna uah na singlamteh uh ahi maizumna kihta kei unla Jesu hangin ah thuak ding om leh a thuak ngam din Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Jesu pahtawina maw? Maizumna, gentehna, Nu Lun bang tha ngah kai ve. Topa phatin diangin ah pawlkhatte bang No le no kithei lel no cia. Koi khutte bek ni khut lam ni cih ciang khawng a zong na khol khol gik lo lai a ci dan om lai ven maw. Ka cih cianga Pasian min tawh ahih nak le pen kisungkhia lel vo ci kai ve. Halleluiah. Kisungkhia te amah phat ding, amah pahtawi ding. David in na sin in maw, aman Topa phat in pahtawi in ah, zumna na na thuak in Mikhal in ah, oi, kumpipipi, lamzan ei, a puan tolei, a puan tolei, a na cih leh ta nei lo hiau hi. Pasian nung na zuihna maizumna, na phatna maizumna thuak in Topa in a zah tampi nong thuk kik ding hi. Ama taklam ah, Pasian tokhom taklam ah a tu dingin Topa in eite hong deihte hiam? Amen. Tua ahih manin ah zumna ding om le zua zum ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah dih ni. A thumna, zahkona lim ci zel ei. Singlamteh pen Mate a lian 22, a neu 39 pan 40. Mate a lian 22, a neu 39 pan 40. Mate a lian 20, bang ci ei ta? Tua ciangin amah a mit hi. Kai ciang amah a TV a mit hi ci. A kinga dia. Ok. 39. A nihna pen a masa mah tawh kibanga nangma pumpi na khol dih uh. Man maw guai? 27, 39. Amah a mukha mi peuhmah in a lu peisan hi. Biakinn susia in ni thum sungin a lamkik ding pa aw, aw, nang le nang kihonkhia in, Pasian Tapa na hih takpi leh singlamteh tung panin hong kumsuk in, ci-in a zahko uh hi, ci. I Topa Jesu khekhap ah maw, aman zahkona na thuak hi. Pasian Tapa na hih takpi leh nang le nang singlamteh tung pan hong kumsuk in, kihonkhia o. Zahkona hi ve. Thu um cin a biakinn paipai napi in a kilamdanna om kei uh teh. Biakinn paipai in a tua cin a no le no zong kimaisak zo kei uh teh. Biakinn paipai in a na gilo kei lai si uh. Hong kizahko kha mah ding hi. Ahi zong na zuihpa na theih nak leh Topa in a thupha hong pia peuhmah lel ding hi. Halleluiah. Jesu khekhap na zuihna hi. Mi khat in ka nung hong zuih nop leh a singlamteh pua hen cih mawk ahih manin, a lam, a banga i gamlaten hong gen khawng pen kizakhol lo zaw thei in phadawm in, i innkuanpihte khawng in pen hong cih kuau ciangah nop lo zaw thei e. Ahi hang tua hun ciang nangawn in ah, aw Topa, nangma nung ka zuihna hi, ci-in ah Topa mah na na paulap un. Halleluiah. I Topa leitung vantung a bawl Pasian Tapa, a siangtho Pasian Tapa, mawhna nangawn a thei vet lo Jesu kizahko mawk hi guai. Kizahko hi. Kizahko hi. Ahi zongin ah i Topa Jesu in ah ama sep thei ahih manin, ama hih thei ahih manin kam khat beek dawng lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa Jesu nungzuihna zahkona zong thuak ni. A baih hi peuhmah lo hi singlamteh. Ahi zongin ah Topa a tawp dongin ah i dawh, i kalsuan zawh nak leh ama i hoihna hong musak ding hi. Hebru lian 13 a neu 13na i en kik lak pak dih leh. Tua ahih manin eite zong a pualama pai-in Jesu tawh maizumna thuak khawm ni ci. Hong zawn ahi ve Hebru laigatpan. Bang hang hiam cih leh Jesu in maizumna nang le kei adingin thuak a, nang le kei Jesu tawh i kipumkhat ciangah maizumna a thuak khawm dia Topa in hong sap hi ei. Pahtawina ei siam tak kei hi lo. Singlamteh puakna maizumna kithuak thei ahi. Tua bangin Jesu nung na zuihna maizumna na thuak leh zong maw, Topa nang hang hi ci-in ah Topa tung mah na na kiko lel in. Midangte va mawhsak se ken, va ngawh se ken. Halleluiah. Topa nang adingin geelna lianpi nei zaw hi cih zong a ciamteh dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi leh paisuk samsam ni in ah, kinawlkhinna hi in ah, lina Jesu singlamteh puakna, ahih kei leh kinialna, kisan zawh lohna. Bang hang hiam cih leh nang na puak om ta hi cia bangci, I Johan a lian 16 a neu 2na. Johan a lian 16 a neu 2na bang ci ta? Amaute in a kikhopna uh innte panin note hong hawlkhia ding uh hi. Note hong that mite pen Pasian nasemin a kingaihsut ding uh hun hong tung ding hi. America muanhuai lo nawn sam tuan lo hi. Hih lai mun santakah Topa na phat ziahziah uh, Pasian na pahtawi ziahziah uh, nuamsa mahmah na om uh pen a na deih lo zong tampi tak om ding a, khat veivei ciang thuneite zong hong hi mai thei ding, hong kihawlkhia mai thei ding. Ka cih ciang tu le tu tawm a thu a gen hi lo kai, hong tung lai ding thu tampi a gen le a tung khinsa ka muh om ahih ciangah a gen hi ngei maw? Tampa a Pastor Rodney a kici khat, nunga Covid hun laitaka biakpiakna pia kei un, mi a tawh 50 tungsiah kikhawm thei lo de cih laitak kikhawmsak ahih ciang biakinn ah kiman in ah news khempeuh in amah a hoih lo pen a thongpuan tawh manzah in ah thumang lo pa, tua ci pa ci-in ah kiko ziahziah. Kikaikhia, thong kikoih. Ahi hang hun hong pai toto in ah, hong pusuak kik ci-in ah tom in ah, aman pen tua kipan pen khawl lo in ah, a Jesu nungzuihna singlamteh puak pen khawl lo in ah pai toto, pai toto mawk ahih manin ah, nung sung teng, nung kha sung teng bang revival a biakinn vuah hih ci mi lawng le mi nui hi tang hiang. Thu gen in ah hih danin koih le mi teng nui zia, ciah ta ni ci le ciah zo nawn lo zah dong in ah om mawk hi. Jesu singlamteh puakna nawlkhinna om hi. Ei zong i singlamteh puakna nawlkhinna om ding hi. Ahi zongin ah, halleluiah. Ahi zongin ci dih ni. Ahi zongin khat vei lai. Ahi zongin Late 118, 22na bang na ci hiam cih leh, inn lamte in a nilkhiat uh suang pen inn kiu suang suak khin ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Inn lamte in a nilkhiat uh suang pen maw, bangmah man lo dih a koih uh, a mangngilh uh suang pen inn kiu suang suak ci. Israel te in ah a inn lam uh ciangah amau pen suaihsa, a kiseksa nei in ah, tua tawh amau a paipih uh hi in ah, inn a siang, bang ci a, a ciang uh, a seng uh ahi ve. Ahi hang hih lai tengah bang om hiam cih leh, tua hun, tua cornerstone ci a inn kiu suang pen, inn kiu suang pen amau a kisap mahmahna a omte hang, inn a dang teng khempeuh a lam laitak vua tua inn kiu suang pen kinusia hi ve. Kinusia in ah, ahi hang a tua inn man ei, ready ei, ahih kei leh inn hon kul ta ei ci a, a hih uh ciangah tua inn kiu suang lo peuhmah tawh tang thei lo. Inn kiu suang i thupitna. Hih a pang khawng, hih a wall khawng a kibawl laitak bel tua inn kiu suang pen kinusia phot. Ahi hangin ah, inn taktak man siang siset hi, inn kilam ding cih a gel uh ciang pen tua inn kiu suang pen lo tawh piang lo ahih manin, i Topa Jesu in ah hong gen kik a, Marku lian 12 a neu 10 ah ahi zongin ah, Stephen in ah, Sawltak a lian 4 a neu 11 ahi zongin, inn lamte in maw, a nilkhiat uh suang pen inn kiu suang suak khin ta ci. Tua ahih manin ah Jesu hanga, ahih kei leh na singlamteh pua a Topa Jesu nung na zuihna hong kinawl khin phial zongin, ni khat ni ciang nang lo tawh vai a kihawm loh hun hong tung ding hi. Amen. Khutbetna tawh kipsak huai sa ing ken guai aw. Amen. Nang lo tawh thu hong kivaihawm lo, hih inn lamna nangmah kisam ci ei hong kici hun tung ding hi. Tua ahih manin na singlamteh puakna citak takin pua in. Halleluiah. Halleluiah. Pua in. Hong kinawl khin ding. Pua in. Khah vet kei o. Na innkuan a dingin na singlamteh khah kei o. Pawlpi a dingin khah kei o. Minam a dingin khah kei o. A thupi penpen ah Jesu a dingin khah kei o. Tua ahih nak leh nang lo a vai a kihawm loh hun hong tung lel ding hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Topa Jesu zong na kinawl khin in ah, Marku a lian 6 a neu 1 pan 5na bangah en to leng 6 ciang hi in ci-in ah, hih pa ka laisa hi, Hih Joseph tapa, lettamapa tapa, Joseph le John, amah a sanggam hi lo maw, a sanggam numeite tuate cin lawmte na sang lo. Sang zo lo. Jesu hihna tel luai cianga, tua hi cianga, Marka lian 6 a neu 5na bang na ci ahi a. Tua hi a cina tawmkhatte tung khut nga in a damsak cih sim loh, tua lai-ah na lamdang lian bawl thei lo hi. Hong kinawlkhihna, sep dinga, Topa a koih tampi om phial zongin ah, na nuntakna sungah hong kipampaih a, ahih kei leh nawlkhinna tuak leh Topa Jesu mahmah in a khua na lamdang bawl thei lo. Bawl nuam lo maw? Bawl nuam. Ahi hang bawl thei lo. En lai ni in ah, Mate lian 13 a neu 58 khat vei en lai dia, bangci lai kiau hiau in cih leh, Mate lian 13 a neu 58 ah. Na cimtau hiau guai. Na ngaihsak sen tan lai vo maw? Mate, Nazareth khua mite in amah a up lohna hangin tua khua na lamdang tampi a bawl kei hi. A up lohna hangin a cih mah, dena ka cih teng, hih tua hi lo maw, tua hi lel lo maw, tua hi lel lo maw? Ai na, na nuntakna sungah zong maw, na thungetna khawng, hih nu tua hi lel e, ahih kei leh amah tua ci e cih khawng kinawlkhit leh zong, nang tungtawn pan Pasian a sep ding zah sem lo ding hi lel. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu mahmah i khekhap a kizuihna singlamteh puakna hi ve. Amen. Amen. Ahi hang hong kinawlkhin pian zongin ah innkiu suang Topan hong suaksak thei lua hi cih tua genkhawm nuam hang. Tua ciangin ah a tawpna, ci ni, i mit teng lian pian tai. A tawpna ah Mate lian 16 dena i thubulphuh i Lai Siangtho sim kik ni in ah a neu 24na. Mi khatpeuh pan hong sim ning in ah, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin ci. Tua ahih manin ah singlamteh puakna pen ei le ei kinialna ahi ve. Kei cihna pana kinialna ahi ve. Amen. Kei thu, ahih kei leh kei cih loh. Keimah hong kipahtawi hen. Kei credit hong kipia hen. Ahih kei leh kei lo in kivaihawm ken cihna pana kinialna ahi ve singlamteh puakna. Pumpi deihna. Tua khit ciang bang om lai? Singlamteh puakna cih pen, ihmu nuam mahmah napi in ah, ai, kinial ding, ihmu suahna pana nial ding in ah Topa tawh kihona. Amen. Ei deihna, ei mahmah deihna nialna hi singlamteh puakna pen. Tua ahih manin ah hih lai mun santakah tampi om in cin, i hun dong tam to ta ahih manin ah singlamteh puakna ci le sa deihna nialna hi. Dawn sukpak vo, nidang a zong i hih hih sate hi veh. Hong ci a om phial zongin ah na nial theihna pen na singlamteh puakna hi ve. Tuni siapa siakhaipite kong khawl sawm ta in ah ut nawn keng e ci a mai kik puaipuaina pen hi lo ahi ve tua ka gen. Amen. Amen. Kua kua in hong makaih ta leh, kua kua om ta leh, kei puak kei zuih pen Jesu hi ci a, Jesu nung na zuihna tawh, na khentatna tawh na paina a, nang mi deihna, na nialna pen singlamteh puakna hi ve. Amen. Topa pahtawi khawm ziahziah dih ni. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i puak ding khat om gige hi. Singlamteh lampi hi. Singlamteh tawn ding hi hang. Singlamteh pua ding hi hang. Hamsiatna thuakna hi, gimna thuakna hi. Ahi zongin ah ni khat ni ciang hih leitung pen letsong sanna hun hi lo hi cih na telna in ah na singlamteh puak hong nuamsak ding ahi ve. Amen. Hih leitung pen maw, singlamteh puak nading hi ei cih na telna in ah na singlamteh puak hong nuamsak ding, na thuak dan hong zangsak ding ahi ve. Tukpih lo maw, nak tukpih lo ding hi ci. Hong gel lai ning ei. Nak tukpih lo ding. I Topa Jesu mahmah in zong a singlamteh a puak laitaka maw, thumvei tukpih hi ei. Tukpih hi ei. Deihtaka singlamteh pua tangpai valval zo cih zong a om lo hi ei. Ahi zongin i Topa thokik hi, halleluiah. Amah a zuite in ah thokik ding hi hang. Haksatna i tuk zongin thokik ni. Guihtheih khamtheih a i tuk zongin thokik ni. Dahna kahna i tuk zongin thokik ni. Tua pen Jesu singlamteh puakna hi. Thumvei Topan tukpih. Van le lei a bawl Pasian Tapa in ah tukpih le bangin tukpih zo lo ding. Tukpih thei lua e. Ahi zongin ah na paina singlamteh lam hi ta hen. Pasian deihna a kicin nadingin ah tua singlamteh puasa in Topa Jesu Golgotha mual tungah pai hi. Amen. Na nuntakna sungah Pasian deihna a kicin nadingin ah singlamteh pua in ah vantung khua lam a pai ding mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Leitai kei ni, leitai kei ni. Lei a muan ding khat zong om kei. Den in ah, Mate, hi a nuai a simsuk lai leng, a nuntakna taktak a suplawhte in ah bangci, bangci ta, 25na hong en pak vo. Hih a leitung nuntakna a hunuamte in ah a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin a leitung nuntakna a suplawhte in ah a nuntakna bulpi hu zo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna sungah na singlamteh gik thei mah ding hi. Ahi zong i Topa Jesu mitsuan ni. I Topa en ni. Amen. I Topa Jesu maw, hong kiniamkhiat dan peuhmah. Ama singlamteh pua nuam le kingah lo, a khut lik le zong kingah napi in, mihing a bawl lel khat ahi Simon, Cyrene khuami i huh ding ut zen hi ve aw. Halleluiah. Hih singlamteh Topa Jesu a singlamteh a puakpih Simon pen a taktak a ut lua pai hi lo ei. Zawhthawh thu tawh Roman galkapte in pai in a puakpih o a ci a puaksak uh. Tua pa pen Topa in ah lungkim lua mahmah ahih manin Topa Jesu hong thawhkik khit ciangin ah Egypt ah hong pai in ah gupkhiatna thu hong gen in, tua Simon Cyrene khuamipa pen bang hong ci hiam cih leh, AD 100 ciang, kum 100 lom, AD 100 ciangin ah hong kiman in, a singlamteh puak mah tawh hong kiman a. Amen. Ka cih ciang a thuakna tawh a pum langkhat ah tum khat hong kisuah, tum nih suak ve maw? Tum nih hong kisuah sin, singat tawh ki-at tan in ah Jesu nung na zui hi. Amen. Tuni in ah khat le khat i van gik kibang lo ding, i singlamteh kibang lo ding. Bang gen nuam ka hiam cih leh, mi khat a neu pen tungah na hih dikna hoihna pen, na puakpih singlamteh pen na thupha kong ding ahi. Amen. Hih Simon in ah Marku sungah na na gen in ah, Marku in ah a na gen kik ciangin ah, Rufus le Alexander te pa Cyrene khuami Simon na ci tektek ahi ve. A tate nangawn tua Lai Siangtho a bei dongah, leitung bei dongah a kipa dingin ah a tate min na guang zo mawk hi guai. Amen. Tua ahih manin na singlamteh puakna nangmah man thupha ngah ding cin a, na suan le na khak in zong thupha ngah lai ding hi. Thupha ka cih ciang sum bekin mawk gen ngaihsun kei vo. Sum lel lai le ci se lel lel. Ahi mah hi. Pasian hong piak ding tawh i ngaihsut ciang maw, tua hong piakna thupi lua zaw ahih manin tua tawh teh theih vet lo hi. Na innkuan sung hong cidam ding a, mi tawh na kizopna hong cidam ding a, na nuntakna na khang sawnsawn khang kizom in ah na thupha ngahna hong suak ding hi. Topa in i singlamteh puakim ding mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekin a dingto in ah, singlamteh lam hong hilh cih a sa nuam pian hi vang, hun sawt ta mete guai. I sa lai dia. Sa ding mawng pai lek dal te hiah, siama dim lek te hong pai uh la. Musician te hong tumpih uh la. Topa i tua pen kam tawh a sa lian zong hi ni in ah i lungsim khempeuh tawh sa ni guai. Amen. Singlamteh lamtotna in maw, baih lo hi e, baih lo. Ahi zongin a dawn dongah i kahtoh theih leh Topa in suah i kha teng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit ciangin ah hih late sa ni in ah dawng, tang nihna, tang thumna ciang khawng khat. Tua khit ciangin ah Topa ka singlamteh hong pua zosak in ci ni. Thagum hatna hang tawh zong pua zo kei ni. Vangliatna le galkap tampi hang tawh pua zo kei ni. Ahi zongin ah Pasian kha tha tawh i singlamteh pua zo ding hi hang. Halleluiah. Topa na kha tha hong pia in, ka singlamteh hong pua zosak in ci ngiat ni. Singlamteh, singlamteh, singlam. A patna pan sa le. Ok, sak kik pan sak kik ni leh. Singlamteh lam tawn. Thangah takin sa khawm ni maw. Ciah kul ding hi, kua lo lamdang om lo. Amen, amen. Tua khuavak kongpi tung thei ngei kei ning, singlamteh lam ka khial khak leh. Amen, amen. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ning, singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh phung, singlamteh phung pa, van teng pawlkhia khin hi. Topa mai ka muh ciangin lungtai tak tua lam tawn ding kong kipan, ka lungsung panna tawh kiding. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ning, singlamteh in lam hong hilh. Si kithehna lam, si kithehna lam tawn ka ciah suak ding hi. Topa tawsa lam, Topa tawsa lampi a dawn dong ci ahi maw? Tuni singlamteh khahsuah sawm kei ni. Tuni sung ka kha. Amen. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ning, singlamteh in lam. I vekpi-in Topa tungah, Topa nangmah thangguan in, ka singlamteh nisimin hong pua zosak in, ci-in a ki-apna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian aw, lungdam lawm ei Topa, tuni-in ah Topa Pasian aw, keimah hong zuite in ah, mi khatpeuh in ka nungzui a suah nop leh, amah mah singlamteh pua-in ka nungzui ding hi na cih mah bangin ah Topa, tuni-in ah Topa aw, singlamteh lampi ahi, Topa zahkona, Topa pampaina ahi zongin ah Topa Pasian aw, kosiatna, gensiatna ahi zongin ah Topa, nangmah in ah a om khak tuate tungah Topa, nangmah singlamteh pua, ko le ko kinial ngiat a, pumpi deihnate nial ngiat in ah, nangmah deihna bang a kalsuan zo mimal kim hong suaksak in. Topa Pasian aw, lungdam lawm ei, keimah mah zong Topa, tua na singlamteh mah Topa, nangmah puaksa mah lampi tawn ah hong pai in ah Topa, ka singlamteh a pua zo dingin ah Topa, nangmah thupha hong pia in. Thangguan o Topa, hong mapih o Topa, na hoihna tawh hong tuam inla Topa Pasian aw, nangmah hong tonpih in. Singlamteh in lam hong hilh. Singlamteh in lam hong hilh. Mailam ka pai ciangin nuam semsem ding, singlamteh in lam hong hilh. Topa, tuni-in ah mi khatpeuh in ka nungzui nop leh, amah mah singlamteh Pua in ka nung zui hen na cih mah bangin ah Topa, haksa mah ding hi, ahi zongin ah Topa, ka singlamteh uh a tawntungin pua in ah nangma nung hong zui mimal kim hong hisak ta in. Topa Pasian, hihte khempeuh zong ko tha tawh zo lo ding ka hih manun, vangliatna hang hi kei, thakum hatna hang zong hi kei, keima kiang pan hong pai ka kha tha bek tawh na ma na tun ding na cih mah bangin ah, nangma nong puaksakna van inn dongah Topa Pasian aw, ka matut theih nadingun Kha Siangtho aw, tuni-a hong pai mimal kim tungah na kha tha hong guan ta in. ZCC pawlpi mimal kim tungah zong hong guan ngiat ta in. Na hehpihna lungdam ung Topa, nangman a hun pha hong pia in, na itna tawh nong tuam a, na tate Topa na hoihna hong musak in. Topa Pasian aw, ko a dinga a hoihzaw na geelna Topa ka tel theih nadingun singlamteh a puak ding hong hanthawn ka Pasian na tungah lungdam kong ko uh hi. Nangma sungah Topa hong tawldamsak ngiat ta in. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le nisim i singlamteh i puak zawh nadingin a tha hong guan a hong kisik Kha Siangtho lamlahna makaihna thupha in tuni a hong pai mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le a tawntungin hong om den ta hen. Amen, amen. Lungdam lua. Topa thupha.